muri garingo kwa ganto chake amaya asentra yobekira n'ukurwase county ya Nyamira awase abagaka naboigo abangina be myaka menene kurwase county eyo bakora wane kyombe kya Mwanyagetinge Heritage Council bakwanire goro ya mangana yegekoro ayane na rokanire kwebwa gukwana sensemo ya manka imeyebunge ya kitutu masaba ime county ya Nyamira nigo abagaka abo naboiga bangina baganya bagusi ko bwati yegekoro amnechire ya moyo kurenda egekoro kyo mugusi muri kaitonde mo Stephen naikirana sayo nago twariganire robote rwa senchira yubikiranu ensemo ya manga gati abakoro korwa chiwodi chionsi 20 chia Nyamira nigo baikanie chinyimbo nebire bibyabo asege ikaro gyo kogendera chisemi cheke gusi Robuna Mwanyagetinge Heritage Council igongo sabe serikali yeito ye county ya Nyamira na Kisii etokonye konya bagakaba basire egesako gyeito nonye nabo nigo baichaniro gostira gwechinchera cyo menyo bwo mugusi gwetera chimbwa chiekerero chiasoire ekyo batachigokera abana baminda bamure bare kwenda baragira na tata gesarate inche naragira mwaba magukoro gose mwamama nyomba chikoni lakini rero abana bamura rero bagoja mpaka chi bedroom cheito abayiboli baito bali abana bali twarukiye gesonge kematanga ne gesonge kali kwarukiye abana nyumutare ngenta ekeruru cyabagaka batiri nabangina onyelinga nali akobere likongosekero kene nguru aso muibolio ikaba gakabange egero nyara ko bagokuba bolio bomanyo bosemia ekere kwanyoro bosemia toguchiko nyara ko bagokwengenta abakungu baira abana abaisha nyagitari baji barukigwa buno yo mintaika okwana kurwabo eyere maminja yerichiko lyo mugusi Dr. Kerubo Abuya omochaki bweke ombekia utu coalition nerenagi kerie bikore bibe byasoira seliro balia gusi asa matuko abwango iga ikina kitu wakire gukwanera kirantoroche omwana orusi wa maiso abagaka barusi wa maiso omosaye na rusi wa maiso gaiga gusi egento gyo gokumya abangira basambiru ngana barogi lakini ntomanyete ngana mangana maremo abagaka bachwale chisegi chire chinyomba ebinto wao na maene nabo togosoka asogokwana ngana ncheno mugusia sebisa kubinde asengenjo yechimbwa chirase gatagati yaito no mugusi unabono abana gotibongwa eitirimbwa yo mugusi asobomo mbairera bene rango yabo yokoganio gonchoria wechinkoro ne chimbwa asoro wongorwa gusi okwo baigenete kuraigerero gosikwa mono kwo mugusi omugusi oromonto no monto obwate obomwanya bantu bonego tuwaja kwenyora ni tuwate baba gusi tiga twiranire chinchira chilchimbwa chilchiomugusi kobo monto omonto sigeta abantu bande lakini yo gwansira gwisikero monyane kere kenyoro kiagusi kere kenyoro rora bagaka baino nabangina bali abakoro tiga babatebi ngaki abantu bale komenya tomenye buya no yogosaria karwe report bwango oyo gosari chinginchu chitu nemekiro yeito abakoro korwa sensemo ya Nyamira nigo litukolero banyara gwichanera ogotaguka no gotogoka gwechimbwa ne chinsoni chia Mwanyagetinge abwase bono basabire omugusi kunyara koyanera chimbwa chiri chinkoro inde batu bale chimbwa chingiya kiranyara gokonyegesa kukia bono kuripoteri ya Ndizi TV korwa iga sensemo ya Manga Social Hall gotoka sensemo